ile nei vuita fo le tango nei vai aso fa pe tuai le ngang fifia ma whangaetia whatalo whatuai ile mamalo si o tantu tunu o Samoa o whea lava se vaenga o nila langi o mai moa ma si sila mai ai le proklame masani o Lesona wha moe moe ia mātou te whape atu ma whai aunga nei tālofa, tālofalava ma mātou whape atu ia talia fifia o il whasolonga o tatou Lesona o le nei fui vai aso e ala i le Lesona o wha moe moe tala lei na tu sia i one o a foia le moli maua i ane ma wha maunga i ane whatau ia Iesu le lio le ola ia o le Mesia na wha uida ia o lo tātou tupo, lo tātou mutai ia so te tase le olaga whape atu ai ta lia fifia o tō ia i le tātou Lesona o le neiva iaso o le au le au tapena ina le tātou te talo ia o na whasolo leo tātou Lesona ia e alfa so ato whai a onga sunga ia tawita mar sunga ia tasi ia wa whasolonga o tātou Lesona lo mātou o tua o lo soifoi le langi mātou te moli le angang whaafitai i lau pule whasoifua i le ola o mātou tangata le ngata iai mātou nei iai whapea foi le lau te lenga o le atunuu o Samoa i so se vaenga o lo mau ai le avanoa e sila mai moa mai ai vi ia lau fio whamanuina o le atua whaafitai atu i lau pule ai lau whalo anu mai ai mātou le atua e ala i le ola mana maros ia mātou te whafo e tua i le vi inga i lau fio le liu mātou te sauni e whaasol le sono niva yaso o mātou lava i o tangata ngata lo mātou iloa ma lo mātou malamalama ia e mātou te tatonuina na ngā luenga whaia le angang paia e te tala ma whaalau tele ia le sila fia o auna ma lo tangata o wale whaaso ina o lo finangalo whamanuia mai ia whamanuia futi whaafonga au tangata ia o le ia me umai ala i lo suafa e mana malo e ke riso lo mātou whaola Amene, amen. Amen. Ea, le ua tanto o mai le Lesona lo na fitu nei foi kuata mulmuli ni te usanga. Te loa Samoa i lau whafonga ma sa auto maua ia se whalumanga o me lei i Lesona e ono ua mawai atu. Ia vi ia ile atua ma whamanuina le atua. Au leo tanto o mai le Lesona lona fitu nei o soso ina o le tala leia ione. E whaautu ina whapene amu ia i Latou o e te tonu. Amu ia i Latou o e te tonu. Lale winga o le whamtalanga. Amu ia i Latou e le ise masam salo. E le ise whailongo fisili. O tala le lei na tu sia e ione. E whaatau ia Iesu o tu ione. O lo tau mawhai e ia moli mai tatununga ia male wāwai o tangata ese o atunu ese mangangana ese e whātutau ia Iesu e pe ona ia i whamtalaina o Iesu o le tamai mamoe e whai mai fōi a tangata na mātou maua le Mesia whai mai fōi a ia Peteru whai ele mela mātou o ia te oe upo le ola a whai mai wa moli mawina na mātou iloa o Iesu o le perfeta o ia lava o le kewisa o ia lava maumaunga na tu sia Ioane whatau te tununga o tangata ese o lo momoli mai ai i Latou te Talitonuina ia Iesu lea o ia o le Mesia o ia o le whamanuia i tangata uma o le la whasolo tatou Lesona a le asa wawaili le usunga toina tawita i le amtanga o tatou Lesona Amuia i Latou e te tonu, e voi launa e tanto matua le ione luas futu po iwa. Whetala i atu Iesu ia te ia tō mai, mo e te tonu, a wawa e vai mai ia te Amuia o e lewa ai mai, e Talitonu mai pēr, ia
se tala mai a so se le fia ma so suenga I se meua mai le tua I lo whirangalo le lau so atoi. Kai lau sunga te ta. Se lo lau tūna se mai Amuia le tangata oea. O e Talitonu. Inga lei le whaamunianga ma le whaamunianga. I so se isi la le Talitonu. Te o le whibole. Tusi le o Ioane. Tato wai lamtanga Ioane Losfu tō tasi. A ua tu sia ia mea. Ina ia Talitonu ai o tau. O Iesu o le keriso lava ia. O le alo, o le atua, na ia mawai foi, e ia le ola, I lona suafa, o to o ea. Talitonu, inga e tāwan mena o le tatua. Talitonu ia Iesu. Ia wale ia whamonianga. Ia fo lefa me tatua ma o tūre I. O whetala atu Iesu ia te ia tō mai. O e Talitonu o wa o e vai mai ia te Amuia, o e le vai mai. Ai Talitonu mai pe. Ia whaatu muanga lana I tangata hoi ina Talitonu e le fefefe. E mori mau mo Iesu pe la o Ioane. Te leo Ioane lena wha meile gane mumula suri whaauta ta mai mamo e le tua. O lena te evesea nga sala lea. Ele I fefea Ioane I lumo. O le moto tangata. I lumo la o Fariseo, la o tusi upu. I lumo o fita o Roma. Ia na mori maulava Ioane ma le lefefe. Ia nga o la Talitonu iai. Le atua le ngatu le Ioane. E o fo le Ioane so o pole o apostol. Fa me o matou mou ai. O matou mou ke viso. Mori mau fo ia a Peteru e tata wa e talo. Fa ma Iesu o ia la matou iai. O ene upo lea. O le ola. E ta o me tusi lo Ioane. E fo le mori mau le tawa. So le Ioane iwa kwa e fwe lima. O a o le tawa so. A ua o ai nei, luka e tō te lea tangata e le fefefe. E mori mau mo o Iesu, e o fo ia Pilato ia. E fo ina, o le fifine hoi le tau e tātou o Maria le makatala. Ia maisi a mo mo e se tele. Ia le la tātou vai e tātou asosu engal nei. Tā ua le melo lea. Tō, me Iesu Amuia o le vai mai a te. Ai Talitonu mai pe ia te. Ja, aftai. Ja, lewa. Tala le. Am tango tatu Lesona. Amuia I Latou e tatu. Sei sau ngola sunga le. Tei. Kas. Kai bol faso. A ua falau ke isi va ngal me fia pa ye la u pa u faso ni kai o me kalko. Ole o pula Talitonu o se me se o pe fina tana family. O le me ma foi sa fa kalanga o le moli mau o le so ole ya toma. Ma ko fa kasi I ma Iesu. Fa makala lore le so ole ben fa Iesu. Ai ma bava mai le fongo o koma. Sei longa ya. O lima. O lima le menga ye fa. Ma ku lo kan ka mai lima le ku ben ku il ka. Fa kwa oa kalkong. Si fia pela fuanga e wakele I loku ni kai mi ka ko soi fuanga. Kere kanga ka wale kalkong le kuspaia. Ai o kalkong ala ko yo la ko kalkong. Ma o fa kua ya la ko loku. Ma wakele ai ma kanga ka wale lopo felmea. E kalkong ia awa ang kalkong le kuspaia e kasi ale kalesia il ka ko la. Ngale kalesia e fa vai kuspaia. A wakele nge e kalesia ma fuanga. Ole le kalko e fai nga ka ke le ka fa malia ka kalko ka fa mai lo fa kala nga ka ko ko lo inga o ko fe lo Iesu no o ma vai a so e bar on ko fa ka si lo Iesu ma o so ai era ko Iesu e mo koma me lo le Iesu ya koma no ele fa ku Iesu o falo ai mai Iesu Amuia e le va ai kalkong Amuia e eleva ai kalkong o se fea fa pikoa fo inga mo kan ka uma la o kelsia le kala le leia Iesu le fesiringia e mongi e ko e fio mai Iesu e fesiringia le fio mai Iesu e fesiringia sa pak e fesiringia kula fo aisa le kalkong e le fia kalkong fai fo e fia kalkong e kalkong ai le fia kalkong ole I ola mal ponga ke ole ku ole ngai le song e a wa o me ya ka ko ka ke sang
ia ku uia o kako mangaku mo kako mafau a ia kasi me kako kalikonge kako kalikongo le kuspa ia o au mai ai le fa vai mo sani o le kala le le fa va koba Amuia kanga kai le vai Amuia e manguia kanga kai le vai ai kalikongo mai i forfolanga ma mea o ku ia paso ko le vanga de lo le o tala ia tanto Lesona me le upu Talitonu io il meo le Talitonu le mautino o i lo le se mea ne pe voila toma la mana toma ia mautino Iesu le o mai tala ia o le si mea mafuanga ese o tangata ese malam anga lo sawa televo tangata so ma va mai tu spaia se foi la Latou voia ma vai mal fa winga i dole tu spaia pe io me taua ia o le fai lo talamon fai le mela la me tu spaia mela tan no me tu spaia taua la le vaenga ia le la tu mai le tala voile Iesu mon maua voile fa to ya pram me tala tu sio no me Iesu sol ma ko fia ko kama ma fa taule a pram ko fia tu tama oli nga wo lo was no winga tau mai e a pram o le nga look forward ai ia Iesu la man nino le a pram i le sole li man te me fiume ai se va solo su mo te ndalitas le va en alta to Lesona o to fa longo ia pram na le mention e Iesu ia mi sa fa so wa ia le fai pule ni mo so male o apera amolo o totama na matua fia o ia ina ai loa e ia lo une yaso na ia i loa foi ma oli ai ai va ila le kali la oli mai ona fa pe mai leo yu taia ia te ele yo ase ni mo se fulu causa po wa e loa ia pela e o fola wali o fola fa sai mo la uskaula mo la uso o kala mo Iesu ia pela ele a cosa ni mo se fulu causa ko Iesu ala o kala mo ia pela mo lai oi se ainga po le on pas o mo kwa e va maua ai loe ai fa makala e Iesu i le uso ngalo le uso o Iesu le ngai ai fo le la Iesu le fa ia pela kulo ai la mai le ke nese le suma kulo ai ai al ile meo ke fa sino ki a ke o ia la fanga o mea e ke savali ai o ele erenga o le akua nga lenga fai a pera o Iesu la lenga le fai mai ke nese mua fai mua na fai le tua le langi ma le larolangi ile amata mai mai le yane mua fai mo yane mta mua fai mua sai le amatanga le loko sai le tua foi le loko o le tala la ia pera na feta la ile tua ia pera o lo watali e totas ave fai ile ave fai le taula o le tua e totas o lo na atali e totas le wa awina mai le kala wai le fai mai na fia matua fia pera ina ai lo nia o Iesu o le o Isaako na faatanga ia Iesu le tamai ma mo le tu le tau tala yo ele maliu la Isaako ai na ave le tu le ma mo ia Abraham e fa tino le tau la fa ata ia Iesu la le fa so ku ia vanga le fa so le pa ngalo o se aka mangingo nga mo ka ko inga ia ka ko kali kongo il kuspa ia le ku sa ia Iesu da mata sa ia Iesu kai mi olonga fanga o mai fenga fo ma o lo ia pe Iesu o lo ia o lo fai nga le ngal fo o le fo ka fa kai mi ko ia fio mai Iesu fa uma rola nga le o le avina elo tanto le ora fa o le Iesu le na le mo li mau i la fa sai o ma le kusu sa ia i le amo
Sai lang ta. Lea mai i le whamkalanga lea. O apura amolo o tau tamana matua fia o ia. Ina ai lolo o ne yaso. Ngai ni mohomo. Fai mai roi fai sai kaulea mai fai Lesona. O le maa moe na sui ai isa ako. O le ata, o le halo, o le atua. Na fai ma taulanga mo i tātou. Ina ua o lea le maa laia i le tangata. I le hoti, i le soli o le tūlafona. A le atua. Ka ua la le bere ka kou whaaboi. Mam kau kai konga pole songa. Ka kou kai kongu i mea oro au mai kuspai. E manguia ai ka kou, manguia ai ka whanau. Manguia ai le laro langi ako. Pea la kou karia lea. Whamau nyanga. Ia lei mai. Le vota vita la tau tole. Ele se sulu o pe tolu. Me manuia ai ngau mai te oi. O ila tau e whamalei te oi, malei huila. Le mamma o le kai mea pula. Au lea mai le akaka lea. E iei kanga kai kupunga mai. Ia pula. E iei manguia. Manguia inu ese. Mai manguia ngu uma. Pera ko vai le iei le. Ile whamau maunga. Pe o sa ngosunga toina. Na whaaka mai ai, le kaimira we isa ako e usir kaulang. E iei le wa o isa ako. Whai ngoi na le kamole. O le fulfulang. E whaaka iei e su le kamakongu al fulfulang. O le a fio mai wae. Ngo fola mai ai e su ele. Ele teitei o longa mali. O le kamale anga ke. Nea ke suia e o ke ngese tolu vai pusuma lima. Mai e whanau mai tama. E o ianga ke kui momoinga le ulo ngata. O le kama kui. O le ke kua vai. Ma wano ia mai ai e sui le. E le i kai. O le vai o mai kai me o plan. Le wale koe whamakale e su. So le ngai lo mamao ai a pele amo. Mai ane whalonga e pele amo. Mai ngā makua i fia a pele amo. Inga wai loa e pele amo e lo waso e. E kau ngu wai le whalo. I lo asa u whapa wai le wā. E ta ua toi. E ta di e hore le. E ta la. A Yesu. Yesu wai. Ngo o iai e le iai a. A pele amo. E ta ua le sunga al toi. E whale amos. I te tonga tau ia. Apre amo mamos. Ele te tonu ia. Yesu. Wafo yo apre amo le na. Tupunga mai la tau. E o ko meki ala ko mawhole o la whawau. E ngā la ko le ngā kupunga mai a. Yo, suri apre amo. Vai le ngafo Yesu. Le amatai le matai mu mai. O le tusi i le ngafo Yesu ke riso. O le atali o tā vita. O le atali i le oai. Vai le malama o le ilwaloanga. Ma le te tonu ia Yesu. Nā la tau apre amo i. Ona e te tonu apre amo i wholawholanga le nā. Matau le hoi nā. Watu a ngelu le. E sa siso koma. E anga le lei e apre amo. O Yesu lisi le. To ue le nā. Le nā whaafe ma whawhanga e fo e apre amo. E le wana i whamunianga hoi le watu ia. Ia la whanau mo. Tama au se lau tau sanga. Wholawholanga na awe tangata o apre amo wa lefuli manu iei a inga e manu iei nu. E o whaile le wala au le to apre amo. E tu ulo na inga. Ai alu le nuu lea o na mai tau sau. Ma tai sau. Ia le tu. Ia le tu ua e apre amo. Ona lea. O le whaatu tu ua ma le. Ma le Talitonu. E le kau katkong. Io, ia. E whaile le mele na. Whitala i ele e iova e amose. E alu e mai le nu. Whai mai. E tato mai whitala o au. O au o lea, o le ola. O Yesu, na so i fua Yesu na i le amitanga. Ai le i whaawaina lea. E lau langi. Luinga le tau moli atu i tangata i o le nu o le atua. Lea i eri. O Yesu wa lea. To te ena. To te le Talitonu e. Na i e lava o ia i le amitanga. Ene whai lau langi. E wala na whaatusa ia. Apre amo. O ia o le ata leo lea. O le tamaro langi. O Yesu. Yo isa ako yo al fatu sa leo lea. O Yesu lea la amari mo ai. Ia mo tato, ia sa fo po na. Ole. Ta ua leo le tanto wa vai lau tele. Ia vai stay mi pe nan fai tau anga ta ia plamo.
Ia o le wala wina Abraham a tato wawai nei. Pe volinga mai o le whasolonga o le tuspai. Na mata mea na wangsala tangata o mai folfolanga. Le wela e o mai ave mai e whamtaranga le mantai. Ia e whanaua e Abraham o Isako. Na whanaua fui e Isako i ako. E tupunga mai Israel. To tonu ngale mua le ngafo Israel. Le whanau mai e sul manuia. Le mai folfolanga le e manuia nu umaya. Ia te oi. Nuna winga o tangata umane so i fua maola so se vahanga lola. E manuia ia Yesu. E manuia ia Yesu iskai. Whalangulango rika kumangu e whalangulango iskaka. Ai ngalo e kaku wole wanga mai le ku mangu e kaku. Le la kaku wa vai vahanga lo tato Lesona. O le mo le maua mau ia si fine voi le na. Nei tangia o e tangata. Ai na o il te mina o lo o Yesu le. Ele fale. Ia plaka ia te usaminga mal pasek. Au fale tu se fine le mo ua le fa. Ele u nato te tele. Mai sau o le mon mau la mavia. Ala sau wa vai lo sunga toi nei le va ngate to leso. Ka o le va ngale tau mai mo tato. Le kau ave pai mero ka kon. Talitonu ia Yesu. Ko foi Maria le nga ave la fa sai o mla kusu. Ya Yesu e mau Moria. E mau fai lang sala. Fa melo fai ungo o le mafkanga Yesu ungo Maria. Fela va nga ia nga. Me Mario querido. Me lo de Yesu. O aufo. O que le fa sala ya que oi. Ai sau ia. Awa toia. Sala. Sala. O ila. Fa vai mai ai le loko kan kongo Maria ia. Ya Yesu. O inga fa vai mai le loko kan kongo man ko foi o Maria male ka mala salo pe o ira ingo. Petania. Yesu. I bet le fai mai fam kala mai le fai pure maka pure suma lo le yang. Sa ia le pela es mo le nga fai langa. Le nga fai nga. Sa ia mal kapal o la salo la ko nga le ko fa ku mai Yesu. O le mea langa fa ke ia ile le kau mafkanga le o le aluaku o Maria ma le fangu ala pasa o le fangu kaukele o le fangu kaukele lo winga kau ngata vai wale alu Maria vai se me ngo foi ai a fa mai o ia la aku ma sa al famu i vai o Yesu ai so loiro malau ai se kal kom Maria wa ngoki lo mafa ka kale fa o le ngai le fa mai lo fam talanga o le ure nga makuasa sala ko mo le fa le le mango ya fa mai lo fam talanga o kilo mai ka fa mai lo kala le seringa sol mai mau le fam e fi wala fa mai kala ya Maria pa wal nga Maria o le o awa o Yesu e u po Yesu nga fa le sile fam kala mai sfai ngali Ole. mai nga o wulu mai e kere a mai se vai mulu ai o mai nga o wulu mai e kere a mai se vai e kere i sogi mai fo ia kia o ia lea ua mulu o vai ko e sogi mai o vai ai o le fa mai lo fam kalanga fa de ka upare sumalua mai kanga kale o yuka so le mai mau le fang anga ave fa kau I kupe kolsela vai lo inga vai la ka fa mo kolsela a fa liura kala sambo lo la ka fiksela lo inga ke le kupe na fa kau e mali fa mo le e ave e u wa Yesu mama molia ku ya Yesu onga alo fa malonga kalkonga e ola ya Yesu ya o se kala fia le boka ko o le fesili la ka mai aka e mai moli mai aka o le ase ka ko mea le lei ua fai mo Yesu kalu o nga ko loa Yesu o le ase o fesili e kali ka ko uma e kali o e fesili o le ase mea le lei ua fai mo Yesu kalu o nga Yesu i fua mai o le mai ua fa longo le kala ya Yesu o le ase mea le ua fai o le kanga kale o Maria
o langa mo li maule mo longa faola o le hu o vai o Yesu a ao Yesu i fongo ma so loi longa lau e kawa kuai e mongia o Yesu o le ali o le le anga mo li mau ia Yesu ia apela e monguia o monguia le monguia ia apela mo monguia o Yesu le fo la monguia ai kau ke monguia pe a fai ka ko kia lo fa ma fa ma o Yesu ia lewa tala mai le vanga te to Lesona wa me Yesu i le volia tu pe ia nei o lo ia fa ia le ngalo le so o le e alu la langia le o mai le so le mul mau mertalan ia mavi o le fine angsana to i lalo mo vai mau la lo itanga ai te le tu ngalo le ui fa ele tu manu le ia wa fangu le mai fa ngai le fine po le a tu le wala sa sala le manongi voi le mele a lenga ia fa ngai ai fo la ia li voi le mai o lo voi ka ko kinge le la mo fa le ko pole ye o manatu o le me sili le o le la ave malo na li fa ai le ave me su fai ma fa tai muanga lo o lo mali ke le mele ma mon ma wa o si ke mi e ke alwa o fai me mon ma ya ku Yesu ai mon ma o lo ya se me sa wa ya se lo le o le nganga FIFA taila ma lia Yesu wa le ngata na fa tulo na ona tu ngane la sal ya me tele le o fa Yesu mo ilo nolo pa wala le mo le mau fine le wa pe si mo le mau va me o le mo le mau le al fa fine anga sal e pe wala ta o le si le sona ta rio fa mai o le taimi fa sa mi to le fa to o fa tani sta ye me fa ya va e fa me ta pena le fangu manongi me la le aso foi le fa pipo e fa me fa ngai o fa to fa ya va ya ma te lo fine o fa tu sole le palesi o Yesu o le fa to fa ya va le ta to te ya le la o ta pena e Maria le me fa ye le fa kali palesi io fa ya va io se na lo fa sili na ta pe ta o so ma fe o la ta tu so ia te lo le tau le fangu le o le tatongi tau sanga to ele se be tau ngofi e no ele la tu o fa ali atu le me o le tangata wa mo Talitonu o le fa ngai o inga le tangata o le taito na fa ye le tangata lo ma ele la tu maria fa ilo atu o no tasanga o le fanu manongi le ele ta fa la malia Yesu e ti fenia o fit o le fa meni tala yu so le mai mau so le aga pe wa fo ana tu le tu pel au ala mo ti wai umana se e tonga tele o yuta o le se ngala to o maria tonga ta fo le o na pe na fa Yesu me tala Yesu te le sa we au ona me tonga ta e te ana te o na i tonga ta le o yuta awara mela sa ilinga o lo maria longa bangia lona o amana ia le mele kala mai nga o yu ko le ngoi ia la fa lo mai le eke fa o ye ben ke mo ia fa metti sa each sa tu la o limon o lo fete mai o le fanu manongi le nei o manatu maria e ave i le tino maliu o le faola na ia li lingi atu a ola se le manga i o le ke lo ke mi se lo ngai o ki lo ka fa fa mo so ki lo le fia fe ave ala e ola le i ka ko wa me le taimi le tanunga na o le tunga maulava e o iai lo na manongi a o le nei o fia lo na loto i lo na fa tua ma lo na lofa a o anga i fo i taimi na o iai whainga tasili na ia mana tua i pea le ambea na fai le wha maoni o le alofa ua fai mo ia mai le ua wha le ina e wha wau ia pāwhitai le ni tina o ina wa ima ua lalo i eile telo tangata ana ia whai le me sili ma le me sili mo ai
o le tātou li I whaola. Ia, siri o le asa o mea sili e whai mo Iesu lena mali mo ai. Mo o le tangata sa. Tai. Ka ole, o le sile ka ole tala le whatau ia Maria. E le mo mua whai e Maria ngā ruenga. O le ngā ruenga na mo o le whaotanga na whai e. Whai e Iesu mo Maria. Ngā umanga whai e Iesu le whaokanga Maria. Saulo Maria o le kali la Maria i le whaotanga na whai Iesu lo nola. O le whai o le mesili le. O langa mon mau lea mai mangakua. Ia I loa e so ia ma matangata. Ia le mesili lea ngai e whai e kaua. O le Iesu le suia lo. Lo o langa. Le Iesu le ia ngai a mai e kia. Ia le sautonga o lo o langa. Ka ua ke le mene. O le whaokanga. O le mea mo whai e le kua lo o langa. O isi mea muli le whai mai o lo o langa. O lau tautua. O le alu o lau ka mao a inga maisi mea. O mea ngai kupu mai ngā umang whai e le kua lo whaokanga. A ola ngai whai e le anganganga. I ke re whai long fisidi au mea whai. E ke whai a mali o loa. Lo loto il whaotanga le li. Sa ngua mai li lau sunga to ina li tasi le. Mol maura ka leo pilak. Mai er ka ko le songa. O le moli mau le mafau fau. Foi le leio pilato. O le psa wala e sila fie. Pilak o le. Le Iesu le. E whau kai lang kalana whai mai. Tole. O ia le sia. Le ima se me sala. O la sa o lang mol mal. Loa le le. E a mai sau Talitonu. Au le anga o al whaingola. O le whasalango o Iesu. Ia, te mai sau whasorikas. O ngā wakule sunga toi. O le ae mori mau mai ia le. Tusire a mai I tanto. Tanko le songa. Whai mai ia mori mau a pila. I ngā ua whai anga whamasingo. Ke le iloa se me sala. Sala ni tangata. A le whainga lan mori mau a pila. E le whai anga o la ua mai Iesu. A umong whamasingo Iesu. Wa sau I whako kuma barau. Israelu o ke le iloa se me sala ngakane. O ke le iloa se mea. O ke le iloa se mea. Pau ala le mori mau ai. Pilako. Kali kongu pilako o Iesu o le tupu o tangata I utai. Ko oe o se tupu mai Iesu o lea. O le mea le na whanau mai e iau I le laula. O le mea foi le na o sau ai I le laula. O a o le. Nai pilako anga e nganga mai o makua koe fisile pilako le nganga Iesu. Malkali a pilako anga e nganga mai. E kere ro le ia ke o le pule Fasa kaulo ai oe, olo ia kia kole pule e kakala I ngai oe. Ai ke sila fiare kalia Iesu e sen maa ngai ia kia. E le eisau pule. Pe anga le hele pule mai lunga, e ke le kia kia lunga. Le mole aposkolo o Paulo. O pule umalava e mai fia. Mai le naki. Le kale ka o mea ka kou o pi lako o le kupu wha pau o le kupu o loma. Ai inga ua fisanga I pilako mai Iesu pau ala le moli maua pilako. O ke le iloa se mea e salai. O ke le iloa se mea e a whainga ai. O Iesu o le tupu o tangata I utai. Inga o maliu Iesu. O ngā kangole pilako o kusi upu I lunga le sako. Whaku lunga sako. Mai o le tupu o tangata I utai. Ai whai mai kala kanka I ukai. Se ape a kusa pe, se ngai kusa koe, ua whai mai o ia. O ia o le stupu o tangata. Whai mai loa malkari a pilako. Inga ua kari ko ngā pilako o Iesu. O mea ua tūsia, ua o tūsia la. Leo whaafonga ma kako ma o lo iai ngai. Ia kako kari kongu o Iesu le. Le wale le boli mau ai maari, a whaili mele lei. Ai o fo ia pilako I leska ngaka o le ainga o I ukai. Ai kari kongu a pila. O le fesila mo kako. Ai a kako. Leo whaakiri sango inga. Leo kako I loa le kuspai. O le asa kako mo le mau mo Iesu. Kako mo le mau ea o Iesu o le kupu. Po kako mo le mau ea e le ia fio mai kako. E kako ke mo le mau ea walaka le fio mai o le ali. Pe kako ke le mo le mau le fio mai o le ali. Ale fa Iesu ma kai o e lima. O ye lua sumalfa. Sumalfa. E tala ina atu foi le nei tala le leo le malo de atu laula uma.
E fai ma mori mau no uma. No mai le ora mata. Kala le lenga mo kako. O Yesu. O le tu. O le mori mau a pila. Ke le iukaya. Ke le lo se me sala. Ke le se me sala. E ma fai o koe kala koe Yesu. Ai vai va longo le ala langa. Le ai. Fa sa kau a vese yer ngaka malo ia i mako. Ai ka kala mai pala. Kali komu ka ngaka ese. Ai de kali komu ka ngaka e ronga lea. Whaal kanga. E au te lo le wa kala mai sunga toina le vai ngole. O le moli mau le ma fau ina. Pila kusala ki sile fia. E le ma fau koa. Malu psawa ale ilo sunga toina. Wanga skanga wile makua ma fau koa. Ilanga kala le fai moto tangata ma ia fai ale fai unga ele se me sala pila ai o mele ka urkanga la ilo ya mo son ku bo lolo ife bo fala lango tangata isi kai mi va pe ngai ka ku ke lo mele ka unga fai na fala lango fai unga ilisima e bela so no ngai le va tau ngale fa mai Ka mu lo wali. e fitu lo o trials le na lo Yesu ya ale fa luona sau lu mo trata lo Pilato ai la le yonde le se fulu valu fa tolu valu mai o fai mai Pilato ya ti po le ale me upu moni o fai mai le upu ona toi alu ai le o e fafo ya yu te ona fai atu foi le ya te la o te le lo se mea e salai o i ya mai le suluiva fa fa le ono ona toi alu lea o Pilato i fafo ona fai atu ai le ya te la to fa auta o te taina ato i e fafo mai o tolo o te rei o se mea e salai Hadua faton so po ono o va ai atu o ia te ia le au fai tau langa sili o se tau langa sili au ona ona ala langa leo i la tau o fa pe atu ina fa sa tau ia o fai atu hoi Pilato ia te la tau ina ave ia o tau ia te ia ina ia o tau fa sa tau ia te ia a wa o te leilo se me e sala fa tolu le nta oi o te leilo le foi o lona le ava Pilato le na fa i lo mo le tu se mai vai o nei mau o ne e mau na tanga te le se lo nga o le fa longo ia Pilato mo sunga le nga pa ia o le fa ia na fa sa o tauna fa ia o fa longo le moto tanga tu le fa pena ta twisti fa so ine tatou me ho le po fele me e to tele e tangata la to te mana o tatou mu le lo tatou ai le fa o tatou ma fo le na mai e le tua ma le musu o le nganga pa ia le tua tatou te fa ia le filinga sa te ro tau no ngo Pilato le no tau mu ya ya ai me le o fe aula mo tatou e tatou fe le filinga to o tatou fe mo mau ole mo le mau yo ne fa uta ta mai mo ele tu ele fa ta sina wala au yo o fo la yo ne la biche pe nga wala ka ko ke le fe ta o le be sa me o mo su sina ita to le ele nga pa ia a woni ita to mo me la ya to sina i te le dinga e to te le mo to ta O visi a pila ko ia le ava moa e u fale le ola fa inga ua whaamalia e pila ko ia le wala au ma loko kangaka. Ai wale whaamalia inga le ngā lenga pa ia la ia ki. Le la wa tatou o man ni tanga tau toma wa toma ono na ingoa e whaongo te na whaonga toma maso sa. Ngolo winga wal le wa ku whamkala. Sori sa mako wa Yesu. Mako lor le Yesu no mai kom kele iai. Kele mamlamo. Ai pawan me ya mokingo. Se yo va i mo pa ye. Ya ole mol maula ka kala toma. Po se mol maule. Ya ola voi se lu inga mo ka ko. Tangata e fiola. Pe
pe engi ko malo soifua ma feola. Ia pe engi ko malo o ye kongo e kalesia. Ia wa ke lo fu fa pe nga fu. A mai lis fam karangari lo sunga tei. Inga ua kalikongu la toma o Yesu le nga mori mau a koe le la ko hauso. Fa mai lo leo koma. Lo ua li ie, ma lo ua tu ai. Pa upu e nga sui ai le kalikongu o koma. Lo ua li ie, lo ua tu ai. O lale le fe au lo moli moli mai. O leo makua ko ko ai le loko o koma. O Yesu lenga maliu, lenga fa makala ko le uso. Leo kilo aku koma i limo Yesu, o lai pu mai fao. Kilo aku i vai o Yesu, lai pu i fao. Ko kilo aku le kure mai Yesu a melo kom kama le ma ko o la foia. O la foia pu mai lo kom lo o tu vai. Lo wali. E kai pipi ia ngai le mena fa mai ia kanga ka fo ia le fin ho fa pe fea. Fa mai ia ngi ko ke mo ia Yesu. E fa pe fea on ko O filma. o filma nga bo. O lo kina. Fa mai le mo i mau le mo o Samaria e le o ngola o punga ma ko kaliko mai ma ko fa ko ma ko. O le fe au le mo mai ia ko. O le fe au fa pi ko mo ka ko. O loa tau sanga maaso o mai le ko ka ko ke ola ma soi fua i lunga fonga le ngi. A o lo ka ko soi fua pe ma ola le Talitonu. E fa i longa fesilia le atua i mea uma. A le finga ngalo le mai le atua. Ia i ko kongo ia ka ko le kalko. Man kua fo le finga fo le kupo se pale ngalo o ia solmo. Mai tole. Ua i tiki mea ngo fa longo ai. I mea le ua o sauma o ua. Va ia. O se mea le leile ngā mo kako. Kako whaalongo i a Yesu ma le ola e whaavau. Kako karikongu. E iai le ola e whaavau. E iai foile i unga o le pāmeka ni kako ko soifua mona. Ia, whafkai leo kala ranga leo le mon mau toma. Ke minga o sui leo langa e le kala Yesu e maalia li leo tunga toina David. Neli wangela le luas furu wai pui. Luas lima maia kala Yesu. Koma. Se Amuia ngawa pa ira koma. Kar kongo la femari Yesu Amuia ila ko e. Eleva ai mai. E Talitonu pe. Se fala o que le mai le vai ngale ali la ngato i dali kavi. Le me le lo pe fula pa ko. Ele ia mo se o tanto wa vai le ri. Ile kua le voi se siu a o lo ka ku kar ko ngol le fionga le kua mo kusi o le mai a ko le mo kingonga le e ai lo ka ku fo ngal la ma o le soifu mai fio mai ta tu tu no fo o ke riso le lo le o le tu o ia la vo le tu o si ai xa ka ke le va vai au le o ka ku kar ko ngal o poleri se mai sa no ngari David ile famtalanga Yesu ilonga kaua si mai son kaua le vanga Fe o dai sa o mero fa tu te tonu ele per una succes fe mo o fa tu ole te tonu motino fa mo me le vai tanto te le vai de tu ta ole tanto fa tu fa lango le ma pe fola ta o tu spaia e io ane lima to viva le ma sentato ai ma Yesu o tu si o tu manato e mo le ola fa o tu si mo le mau ya o tanto Talitonu le fionga ale tu tanto baba ai mele fa ile tu ma venga fa ile tu tanto Talitonu wale asi so tanto no ba ile tu mo ilo a me te tele o fa ile tu io tanto Talitonu ai ya wa o le Mata le no tu mai a Yesu le o Yesu. Ele e toma. Ma tu foi fine ta o tu le fe au. Ele e toma so. O tu foi le o vanga foi le o con Yesu con. Le so. Yang sa vali le. Yo. E a tu foi le toma. E foi le mele la fa mo tu no so. Ele ia tangata le o toma. Ya, te lo o sina me o le Talitonu ai. Fa se ma to va ai a Yesu me le aure va ai mo tango i vai tango a Yesu tu ia iona
ona aoma ana le pa ia tangata le o to mai le Ele lo Yesu le sa. Yesu a ya sa le na me te fa me Yesu amu ia ele vai mai ai Talitonu mai pe ia ya te lume mana o mia me lo fa tu a Fa lango ile tu o tato te fa lango ile i tato ia si ia tato Talitonu pe pe fo la tato wa ngalo le so na mana ia va ngalo le la sanga ya ki so pasta tau mai fei tau atu ma ele fai mai le tua ia tato ina ia tato Talitonu e au noa ma le lava o le fa Malinga fa vai ai lo tato fa tu o lona ia i pea o lana mio ma le fa maoni o lana fionga vai na fa vai uma lava i la mo le mau o lo ia mo le mau o lo una ia ai o tatou manatu ma o le mo le mau le nei ua lava lea ai le vese lava e le atua le avanoa e masalosalo vai o lo tatou faatuatua e te tau ona faalagalago atu i le faamaoniga e lē o se mea e tau faamālamalama ai le faatuatua le faagolago le mea ua faamoemoe ma le mautinoa o mea e lē o aina pe mea sutasi mua o le kahua o le mea le e se ua magai o le kakususuaga o le lesoga le vaega le aga o le sikai se iloga e ke vai se mea ua kupu o solo totonu me vaiga ka vavai vaigei me e mile ua gai mai e vavai loka ka kupu i vavega e fai e lea lolofi laga foi e magao i mea vaia a o le kahua o le kala lea Iesu Amuia e leta o e le vai e Talitonu mai pea laga o le mea le kaua moli mai ia uagi o la masalosalo i se mea e pe foi lau le afioga a le ri o le kele o kagaka faikau kusipaia o a'o ma le kusipaia vavai e koe e mo'i mea leve ma le kusipaia ai ia le mea le o le masalosalo pe o'o pe le o'o e pe foi lau le afio mai Iesu e iai kagaka mo lako le kalkoguiga e mafua mai e masalosalo e mai ai longa e afio mai Iesu mai valoanga ma me kupu ai le kalkogoa me le kahua i le fa'aliga suka se faipoe ono aua e tatau i le tagata e loatu i le atua ona matuata tonu o lo'o soifua o ia femele ona le amataga o le mau aua e lē mafaiga mai le akua i le kagaka pe a le isa se fa'akuakua kahua la le mea le kakukaluga o gai kagaka o toma anga le vai a Iesu e le kalkogo ia Iesu lo koe ku ai ua galo ia ia le fa'amakalaga Iesu o ke of o ke luifo le kuga mau o koe ku mai le aso asitolu a le mea le kahua le mea le ia kakou augi o kakou o lo masalosalo i folofolaga a le ri so se kaimi e fekalai mai ma e su'esu'u i le kusipaia o a mea o a'o mai le kusipai kalkogo le agakusia e i latou no sofia le mana o le agapai ia o kakou le kakou e vavai le ia masesi o vavai a Iesu a le kakou kalkogo akokoa o le luiga fo'i ugi e veka kakou piugi koma ia o ia kalesia e ia tagata e fa'alogo e ia mea e masosau pe mo'i e gi mea mo inga ngana o fa'alogo i vapea ia mai sa se fe ko mau le ko ngai fa mau mai me o lena o Iesu lunga le mau liwa ai o mai le lalo se fa la tele mai le na mo le mare ko na sutasi do sufa pas fa mai fai wo e ma fai ona fa tu oi mai ona alanga lea o le tama o fai mai le fai ma le tangi le li e o fa tu e efso soni mai i lo le fa tu ma te li na lo le maunga le o fiu le to iva ye e fa marolo ia ina te mai kiki ia le la o sa lo la Iesu ale lo fa me kamalo ia e fa mangalo me lo le te tu ia o la sa fa lo ke lo e mangi ngol mau pa ka ko va vai pifolinga mai i le kala kangakale o lang salale le mele o le Talitonu i le li e pe vala mau le ka ko lenga ko ausia e vai mai ele fing fi mai le li
Pea nisi whakokua wai ka kaunga kako karko. O lo soifua le tua o lenga whaia I kako. O longa winga na so skai mea kere whakokua. Ma e le tatonu I nai I aupo Yesu. Whai pe volar ka mane I longa le whako. Pa me whamangalo mai le angole ang salan. Nanga ele karkongo lo le kua. Longa winga o mea umai ke whaia. E ke le karkongo I se kua. O le ang salan. Ja, pese me e fisau. Kai mo ska mai ama ngole. Ona kare ka o mai I lokanga ka ma lokanga. Po wa me ke kele ma me le ka ke fai. Ai aka ko fai ka ko poko fo amo. Fo amo, wa le ka manga. Me o mai ngo fai long ka ko mo. Long ko. Ale fai mai e fa manga lo mai a ta u lo le fa tu. Aisa, langa wha kua ia ianga me whai mai kusoi sai. E mā laia ka ngaka e wha lango lango ia. E wha kua le ngaka. Lea kare kau mea ka kou le mōli mau mō Yesu. O le kako kali komu a kua le upule a Yesu. Su e o kou I kusi. O le kiuke le rewa mai Yesu. O le sua. O le alo kiuke. O le alo kiuke. O le alo kako kiuke ka unga whai a so maua le ola. O le kako kiuke lewa mai Yesu. Su le kusi pa ia. Sua kus pa ia maka kalo ai salma fo sua lai mo mai su o kusi o lai mo mau ia kia mala un alvenga o le fa ola fa ka le fa mai e pi la ko ba le no se me salai le mo mau kus pa ia ya ka ngai ka me ka ko o le fina ngalo Yesu ia ka ko poko ia ka ko waka mai ia o ko waka mai e pe o maka ia ko fi le mo e pe o awange sa kia ka ko le ala kali komu fa kua ia Yesu e fa hola ngai o se fa po pa no ka ko le soma e alo ka ko mai mele o tato mol mal ia vai e ngi sili le mai ko mo ka ko le me rom ka na ko pungi va venga ke va vai ma ngi me ke va vai ko ni wala va ngai fa ma ngi mai lu kong ale lo sunga toi me lo fam kalanga ale ngi me ka ko ke va vai e sili aku lo ka ko kong o Yesu ngai lo me ka ko ke mo mia ka ko ke vai ya pe vola ka ko va ngi kai sao ngi kai ile savalingo le langa le ka ko ke o ka ngaka o kuli ale me le fi va vai me kupu o nga lo filo le ai ma pis le fsili la mo ka ko ala ka ko ala sau lo ngonga ri ka vika me le wa pe o ka va vai ku le lo filo lang o le ko amakanga langa mai e sa o ale ri ne re ke kele me o kupu lo lang a wone vanga fola le kuspai e pivoringa mai nga falango ia kupu mo me ala sa ulore ka vika pe ava pele kupungi me sa lo fa po tu mauna le tato amo le mau be o tato e lo tala Yesu le fa lo no so ma te do su fa e po lu tala ho Yesu e le to ti e di si ma le le tu ti ai fitus fulu le na so e ti to fa le ngal mon ma so e na po tu te tele na mo to ai la o ta nu na me le voleta mo fu pule ono le mal ma wa to tele o e o mai le le go fa mai o o nei or ke riso o ma to fa tele ina me lo ke riso pelo o lo fi ya o lo fi tanga tan fa se na po vanu fa mai fa longo fo o to tala o mai nei te o to vale mai a o le tau nu o nei me uma a le yo ngata o wa si le tau o le tasi nu o le tasi malo e o mai le onge o fa mai o mafu e le me o me uma ia o le amatanga le o poponga si o tu le o tu le fka ma kain ka lo langa mai ska o me ia le tau te vai o le vanga la uma yo e o le na valo mai le tus pa ia pe ora mo le ta o ti ma te lu su fa pe su fa tala ina le au tala le tu lo uma fai ma mo mau ia te o no mai le ma ta anga lo
tu. Yo le se me tato te. Atene. Lunga le tu so wa pe al mele fa tu se o poponga. O le fine foi le la fa na wa. So ale. Ti galma fa na ulo. Fa pe ma ora mele ta o so o meia tu. A fio mai ale tu yo si la ta to mo ma. O ka ke fefe mo ma. O ile mo ma ta wa so. Pato mai ora wala nga wala mai. Mai Ero fa mai. Ina va polo mai o. Mai o ye ke riso la. Inga wa umanga. Io lo fa mai a tanga. Ele fefe ka. Fe me o fio va. Aor pisa. Ara si de inga le o ke le. Ya. Be na la ta o ka ke fefe. Ta te fefe mo ma. Pa me se ala le. Fe a mo lo fe a angel to. O ile ali. A mai I lana whanau, I ta'u atu laurangi, ma leo tele. Ia, ma te ta'u o ma te whamsinonga le tu. Hifo I lena whaere langi ma laurangi. Wala au, au angi lona rua, lo unu oio ese mai whea. I papere lia tolu. Ia, ta'u atu ai se tase hifo le manu whea. Ai manu wha tangata, ta lia whaelonga lima manu mauru, ea. I ula wai el to sao lea. Le waina. Ia, to sao lea. Ma tatu ngalwanga nei whai. Ta ule la pata ingo. Muri. Auni I tato fefe whailo atu lea. O te ro lea vanoli leile o mai le tungo tato. Ia, tai. Ya. Whaftai lea ua. Amitan tala mol mau. I lo tato temi. Ne ua mawai a Nathanielu o matfoi a. Filipo o tele I Latou o fine. Au leo o meo kako koimi. Ka ua ia. Sau mon mak a lela tala tuae o le mele ka wa mai I lo wa anga le kupunge me e le langa mga ku wa kan kong mi fulinga mai kanga kai ma salo a ya lela o I tino tangat le sa o kala al kuspai e le pepelo le kuspai e se me sa fa so le wa ngor ko le so A ka ko so el kuspa ia ka ko ke moli mau wola. E a un ma se me fa nge foi ka ko ma fa. No ka ko so I fo ma ola ke mi le o ye pero fe ka pepero ma ti ke vise o mai. Wala ko valo ia le fio mai o Yesu. Wala ko ka ule kausanga, wala ko ka ule aso ma le kaimi. Ile moli mau le kuspa ia ke le mo se me fa pena. Le la nga le ka ua ke le me lo su el kuspa ia. Makakalo I le kua. O ala ia mea ko kupu mai a le ngaka o mala o le larolangi. A o le whekaua inga fo e lau kerisiano I lungo o le kuspai. Le wala o ia mai le fio mai o Yesu. O le kerisiano mau ki ngō a e whako kua makalikomu. I le ngā e. Ku mau alonga ia kalikomu o le fio mai o Yesu. E le ilo se kas. O le fio mai o Yesu e le ilo se kas. Ale kala ingale o sauni. Mga balo ia ele kamu, mga balo ele kamu. Ale nge ia fa ia. O fe aula mo kako. Fa bi ko mo o el kanka fie ia I ora fa wa su el kuspai. Me lua te mo to su. Kuspa ia o malava e mai le nganga o le tua. E nga ia wa wai. Ya o ia e fa ko wai. Fa poko I la wa niu. E ke moli mau ai mo Yesu. Inga ia e ola, fia, ma ola kauivi. O oi o le moli mau ola mo ke viso. A mai e pelu e fasu lua. A walo ola le fio ngale atua. O lo makuanga lue fo. Sili fo I lona mai. I pelu uma. Fa kamo ai umai ku. Se fe au fa pikoa le mo kako. A iai ka ngaka e fia kau mo le li. Lea. Fa ngal pelu mo le li. Ea. Sue. Fai kau. Makakalo, mau el maros. Po tu le, se mai al poinda. So be umale ke mo ko mole. Le man malu. Le foi le potu le ia. Le fio ngale tua. Tula me talo. Fa felanga exercise le. Fa ko. Molima. Ele ma fainga e ko molima pa ele fiele. Ko le tua me talo. Ya lo menga e unha ia ele. I lo tolu fia hulu. Ma ele lu. Ka koe vai I le poku le o la whapa I inga. E ka whakolu le o la whapa I inga.
Ai kaukus pa ia, kakalo, ia ngai alu lo le whaatino lo whaatutu e ala le mori mori. Kei loa lewa, taunu matato le sona i lutang. Pei volenga mai on au tō liva ia so i kako wola mōli ma. Ea vei kako mo mōli ma. E isi wa venga whai e suuro wha mo mōwi ngor kuspai. Kele me ngā kup. Ai ngā langa mwhai e su e whai ngime. Ia mai ka ngaka leo langa leo Talitonu au lo le mōli ma. Ka mei wa poe kosfu wa poe. Kosfu lo lo nam tau poe lusfu. O isi fui whai longa e tele na whai e Yesu i luma ona so. E le tu sia i le nei tusi. A ua tu sia ia mea. Ina ia Talitonu ai o tau o Yesu o le keriso lava ia. O le alo o le tu. Ina ia mau ai foi leola. I lona suafa o tau o e Talitonu. O le ka ua le mele ka momoli ma le Lesona. Ia ka kukerkong. Amene. Ia ka kuola le masarsalo ia Yesu. O mea o maua kusia. I le kuspai. Maua o mai kuspai. O ka kuki masarsalo a whapea mai koe fio mai Yesu. O lo kiu ke anu mon mau leo koe mau e fio mai le li. A whapea o mai mai kuspai a. E ei le taimi ma le tuaso e umai lalulaki. I e kat kunguinga. Mai ei loa. Se ka kuki le ola umin i lalulangi kumulang sala. Wa onga mau le anga me o iei kai mi malei kuaso e fio mai Yesu e sui lo ka kulala i le lalulangi e le koe ingi mea o e le koe ingi ki ngā mungu puapuanga ai ka kuk fia fia whawa o le vinga leo le li whai sau mo le mau mo le li whaola o le nga maliu mo e maa ia walo ku ka kumunguia ia lea lea tapena ina tatu tatu mai e ka kule sona le tua whaatai luinga o nei Lesona. Tele i o teimi e ola masarsalo i o mātou tangata i meo leo langa. Mātou te mō lava se i mātou wawa i o tupu ni mea i lalulaki. Ia evi ia lau fio e toi lulu i mātou. Ia mātou Talitonu ina fola folanga lau fio. A wae tau nuu mai o lava. Mātou talo. So soni atu i le lau tele o sio mātou tunu. Ia lātou wāwai ma le mautinoa, ma whaalangolango, ma whātua, ma whāmoe moe. Ia ante oi me uma lava, ta tonu iau folfolanga, na e wheta lai mai e te vave mai. I mātou lalulangi, o mātou le lava wā, i te ngā, i mai, malanga le maliu maleoti, pe tai le atua o le folfolanga, o lo tūli matai au tangata. O le aso e te fio mai. Le li e ta pena i mātou. Mo le wha moe moe. Pea ma vai pōpuanga. O no lo suafa Yesu. Amen.